Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja boro boro hodún munafek loiyaré házir óiyi. Boro boro munafek hodún fusár no goríba né? Tunkinna Masuda, Letaboddinna Masuda, baade asé, ar uggwá asé, giya, Neselinga Masuda. Tuáñra Bangladecor mazé aiyére Mog bagi loi agreement goijjó de, 50,000 manúic dibo hoi, tuáñrar boinor nang niki 50,000 manúic, naki tuáñrar boinor beçai? Hálar fua hálain, Mog loiyaré, Mog army loiyaré de agreement goijjó de. Há? Añára hoi no faijjum buli dhaijja na? Hé, Sudanir fuain, Bormar hóbor aijja, hailla Bormar hóbor lamai dibo fúni sa, Sudanir fuain ól, hári faribar asé na? E Sudanir fuain ól, tuáñra ziyán goijjó yián, dec azad óiye yián goillé Sudanir fuain tuáñralla passport no. Cúnar passport óile to tuáñra Borma goli no fariba saiyó. Tuáñrar guccí berador uddúa, tuáñrar guccí bái berador uddúa, todde tuáñra óiba bái berador uddúa taile goli no fariba Arkanor mazé, tuáñralla passport nai. Zedin Arkan azad ói zaibo, hedin tuáñralla dhebal fori zaibo. Ze ze ARSA muhálef goijjó Sudanir fuain, tuáñralla Borma háram. Bormar mazé cúnar dhenge báci báci zargói, enguli to Sudanir fuain tuáñra goli no fariba, kiyólla farar nai? 50,000 agreement gorí, añárar decót nizor híyan nize aiccí, Bangladecóttu, añárar híyan añára aiccí, Eid Mubarek. Ó Sudanir fuain, Ruáingaré mariyaré Eidor salam dito aiccó de, Eid Mubarek dito aiccó de, háinkir fua hálai. Hé, zena goróiya boinore héñça suddir fuain. Héñça suddir letaiya, hé letaiya. Tunkinna Masuda, héñça suddir tanki, héñça suddir cuoror bacca. Hé? Héñça suddir tor nam Tunkin kiyólla dite tui hoi no faro, Sudanir fua, tor maye Mog loi fet bazai de. Héñça suddir fet bazanir fua. E Neselinga. Neselinga bóle uggwá Borguar fua. Borguaye bóle Indu fara dhake bóle tará gór. Borguar fet bazai de Neselingar maye. Sudanir fuain 50,000 manúic dibo hoi agreement goijjó de héñça sudir fuain ól, kuttar fuain ól. Añárar fara gara hoidde no, Sudanir fua Bormar hóbor fúni sa, zomin tunge ki hoiye? Sudanir fuain, tar zomin tungottú aijja kini óile zekkán na? Ruáingar history agagura uggwá hoiyar asé de Sudanir fuain. Ruáingaye hók saádde hók lefálai de yián wafes magedde. Ere Mogor dec nái, Moge dase dec kobza goríbolla saádde, Mogore therele dhaikki duwa. Ar Siyamma dhaikki hoódde Miyan Langiyaye, zomin tunge, therele hoódduwa.